Welcome to Tausug Learning Channel. In this video, we are going to name all of the four-legged animals in Bahasa Sug. And these animals are mostly found in Southeast Asia. Let's start. Dog, iru', elephant, gadja, leopard, kuting janggi', tiger, halimaw, lion, singa, goat, kambing, deer, usa, camel, unta', sheep, bili-bili, cow, sapi', horse, kura', pig, babuy, boar, babuy talun, cat, kuting, skunk, sadduy, mouse, ambaw, shrews, ambaw tikus, frog, ambak, crocodile, buaya, salamander, tabil, flying lizard, buka-buka, tokay gecko, tuki', gecko, pinit, monitor lizard, bibang, squirrel, kuwing, bear, baruang. Bang kamu kiyasulutan sin channel natu' ini, ayaw natu' kalupahan mag-support, bugbugan natu', follow, urulun natu', share, hipasampay natu'. Iban ayaw natu' kalupahan pudyutun in subscribe button yaun, iban sin tiling-tiling, ha supaya updated kitaniyu bang awn na sumunu' video natu'.